Khotin bolte, pate ho, gollhang ho. Ezekiel bung 18 chang 4, one, two, three. Mipa hinkho hihen lang, achapa hinkho hijongle, keiya ahi e. Ahinkhoa chonset bolpa vang chu thi tei ding ahi. Ezekiel bung 18 chang 4. Hallelujah! Kalungthim katahsa pumpi. Vaipha, Pathen in damna eipeuvin, tu chunga camp ina kiloikhom nau achaina nikho Pathen damsel eipuilhung tauvin, hichan eipuilhung e Pa Pathen thangvahna kapen. Chule tunia boina imacha umlou hela damsel a houin hin jon thei ho, phat pha phat hoi mu jongle houin jon lou mi tampi aum tan tulai in. Nu le pa te, cha le nao te ho, camper ho ahin, tunia houin theng hin jon a, nai le gamla a hung ho jouse, nabonchauva camp kangailutna Jesu minin salam kahin bol uve. Phat ahung geisang thim tan, keiho timing nei kahi jeh uvin. Timing abana hung kache kit diu ahi jeh in, sottah jong kahung kiman lou maithei ahitai. Bible chang mun khat hin simpai jengin kate. Jonah bung 1 chang 17. Jonah bung 1 chang 17. Hiche a hin Jonah vallhum din Pakaiyin ngapi khat anganse. Hiche ngapi oi sunga hin Jonah chu ni thum le jan thum sungin atham tai. Pathen in Bible chang simna athah beh in phatthei eiboh peh tauhen. Tu vaiphat na hi sei diuva kadei chu, the three stages of, no, the four stages of life. Mihem khat hi apen a pat a thi chan geiya hi dan li hi ajot pah teitei ding hi ahin. Hiche mihem hinkhoa dan li ho chu itobang bang ham ti Jonah a kona isei diu ahin. Hiche a Jonah chanchin thu isei jing laiya iboipi pen ding u chu, where am I? Hoilaiya chu kei kaum ham? Jonah hinkho hi ahung hiti in, ahung hiti kit in, ahung hiti tai, tun vang ahiti tai. Dan li ahi. Ahile hiche Jonah thusim dan li isei jing lai uva chu, where are you? Nang chu hoilai dan pen chu nahi ham ti hi tunia ikikhol kit diu Pakai minin katemin ahi. Igam uva ideilou tah boina ahung lhungin, alen aneo ibonchang keiyin, ahao avai, aching athem, abonchang keiyin affected ihi tauvin. In le lou kihal ho jong affected, akihal lou ho jong affected, khatcha a-ong thol i um tapouvin. Lamkai, luboi nei ho, alen alal ho dede sun le jan a imu talou. Eiho loi milham ima hilou penpen ho jong ilunggam na kithi pai kam ding ahitan. Hiche leiset a hita chu lungkham lungdonna lentah iginchat lou beh u ichung uva thil ahung lhun tah jeh in, mi tampi a lhagao hinkho jong atong kha tan. Mi tampi tahsa inchen le kineh holna, sum le pai, business le atohna mun, jat chom chom a tahsa lang atoh kha keu hilouvin, lhagao hinkho jong atong kha tan ahi. Ahile hiva kona kamudoh khat chu, lhagao a pengthahna dihtah nei ho chu, a in le lou kilhal hen lang, insunga family a thina man a um jongle, lhagao a akipana vang achul deh pon, Pathen thangvah in um hen lang. Tuchungin nupi khat a in akihalin, naicha hin seilang nahet diu ahi. Phone kaga bol in, he u, ka in ma phone ngam lou nahi, ni thum jouva ka phone le, nei hin phone hahsa me. Ka in kah a konin Pathen in eihoupi ati chu, a in kah a kona Pathen ahoupi sermon asei chu anga thei tapon. Ama a in kah penpen nun hallelujah hi vei 20 val asei in Pathen kathangvah ahi. Tuchung gal a atoh kha, eiho jong hi atoh kha la nasa lou ihi diu kaginchan. Alhangpia pasal bouseh, pasal lah a jong akidoidom se idalhah uva, inam sepai ho toh numei chapang ijat ham khat ikithedoh u hitan. Hiche kikah chun ipi thu soh um tam? Gollhang ho, pasal hon Zalen gam ana mu khauvin, Zalen gam ana mu tah jeh u chun azalen uvin. Hichu tunin houbung hon camp ahin bol uvin ahile, azalen kit tapouvin. Akhoh lheh jengin. Abana, nunao chapang ho, boijeh a mun chom chom a chedoh ho jong aga jalen kit uvin. Numei tampi ajipa koma umlou phat in ipi ti tam akihe tapon. Nungah gollhang tampi family a nu le pa toh insung maicham a taokhom a phat tah a, jingkah in akivetkolna lhahsam phat in, gollhang nungah tampi che chavei in aum tan. Keiho lang dede a khun, akun thim ngen, amin hah talou a lamjot atam in atam in. Nungah khat le ni, bazar a vah mun jep hong chu ivet na hile, lou chang joh ana hi kit jin. Kol chu he ho, lou chang joh. Pan dukan tou ho, lou chang joh. Me joh ho kisan jong lou chang ajoh tai ti thu akijan. Hiche jong chu hoitah a ibol a ihisap ma hile, i economy u hi lhasam behseh ta a. Nu le pa ijat ham khat abol nom lou jong abol tai ti hi akija in, pohnat um lheh jeng in. Nelou, donlou a kihing theilou mihem tahsa hi jin. Ichate le lekha asim angai in, bu aneh angai in, in a achen angai in. Masanga gal masanga bol thei thei ibol uva bol chubanga kihing lal ham ham nalai a. Tua ichan a economy nem hitam, igel a la pohnat um lheh jeng in. Ahin kasei nom chu, hiti ho jouse hung lhun nunga jong, Pakai a dinga kitah tah hinkho ana mang thei nalai ho vang, mi pengthah dihtah hinante ti hi ikinepna iga sei ahi. Oi, Pupa Molsem ho toh, Evangelist Janglal ho loi toh, kum khat val hi Relief Center visit kabol un. Hiva kona kamudoh chu ipi ham. In le lou kihal jou nunga, kinepna ding sum le pai sikicha anei jou lou nunga, Hallelujah tia lam thei aum nalai in Pathen kathangvah ahi. Frontline ho visit kabolna dung uva jong kavet na hile, oi, Pupa Molsem toh hin kakidan ji hon ahin, volunteer ho koma. Pengthah ho loi in, frontline nunga Bible asim uva atah ho iga mu le anom anom ahin. Mi pengthah khat na dingin taona mun chom aumpon. Bible simna ding mun achom aumpon. Houin khel khel jong angaipon. Iga gel a hile, gal sunga hi atah le alhem hi kikhen dan in aumin. Hichun tunin, pate ho, naote ho, iji ichate, inu le paten chomcha khat boijeh a eidalhah uva ahile, houin ikai thei talouva, Bible isim thei talouva, itao thei talouva, khuchim a lal a ju ho pou, drugs ho pou ina neh thei ta ahile, ilhagao hinkho hi abul lang dihlou ahidem ti chu monmo umtah ahin. Hichun tu chu phat in huhhingna thu iseiyuvin, tun vang Pathen jal in lhagaovin ikimsel tauvin, Pathen thangvah in um tahen. Hallelujah. Iseinom chu mihem hinkho kiti hi dan li aume, mi jousen. Tu vaiphana iseinom pau Jonah iti pa jong hi, ama jong hi themgao neokhat, prophet neokhat chu ahi sam e. Ahivangin ama jong lunggel ngaitona nei ahi jeh in, ahinkho a sumil theilou boina khat alhun phat in Pathen a konin ajam tai ti akimun ahi. Jonah kiti hi eipao a vakhu tina ahi. Apa min hi Amittai akitin. Pathen in asolna hi Nineveh ahin. Nineveh hi mi 120,000 val chenna, city of 3 days journey ati ahi. 120,000 ham khat achen vang uva chu, aumdan hi, akhochen dan u hi, adung langa cheng u hi ti dan ahin. Kenga lam jot lhon ni thum akijot ni atin, ngap la lam lheh jengin. Hiche lai mun a hi Pathen in Jonah hi asol ahi. Ipi dinga Jonah hi Nineveh a che nom lou hintem? Nineveh te akisih uva, apengthah uva tiu te. Ahilou le Pathen in achung uva alunghanna abuhlhah ding pa chu alahdoh ding hi Jonah nomlou ahi. Ipi jeh ham? Jonah apa Amittai hi Nineveh ten athau ahi. Ama jong Pathen lacha khat hihen lang, Pathen mi khat hi jeng jongle, apa thatte chunga thilpha alhun ding anom pon. Isei nom chu ipi ham? Pathen a kivop jing mi ana kihi jongle, ichunga thil hi ajat jat ahung lhun behseh phat le hin, abang le hin Pathen jeh jong umlou hitam iti kal ana um jin. Abang le igel lou lam tahtah ana kigel a, igel louna lam muna ana kium thei mihem hinkho ahin. Hiche dinmun jong hi Jonah chunga ana lhung hi dingin ginchat aumin. Hiche Pathen in Jonah, Nineveh te hi achonsetnau asang behseh tan. Mei le kah a kasuhmang ding ahitai. Hichun chen lang, kalunga na thu kaseipeh in lang, akisih ule kangaidam ding ahi, Jonah, go, tia asol ahi. Jonah jong in a pat in ahung kipatdoh maimai in. Ahivangin alunga agel chu ipi ham? Nineveh lhun ding agopon ahi. Kongkai muna chun achen. Jonah hi Nineveh a kisol ahivangin anompon, Tarshish lam jon din akisa tai. Pathen in hilanga che o, ati. Ahivanga ahung potdoh vang ache gotna chu hilang jo ahin. Pathen lampi toh ama lampi akikadel tai. Pathen in Nineveh a asol chu ahetlou ham, ahe mama jenge. Ipi jeh a chelou ham, ama lunggel le ama deidan le ama duthusam pa chu Pathen duthusam sanga sangjo akoi ji ahi. Tulai mi tampin Christian ikoi hatlouna ipi ham? Pathen deidan sanga eima deidan isansah ji a, Pathen sanga eima joh hung kikoi sang ji tengle, nam lamkai hi henlang, anungjui henlang, koi hijongle ana dih ji tapon ahi. Pastor hilang, Reverend hilang, koi hijongle Pathen khatna akoi talouva, ama duthusam joh khatna ana koi ji tengle adih ji tapon. Tulai evangelist keiho, ahiloule Pakai lhacha jat ham khat jong, kanatohna uva ha boiyin kaboiyin, ka duty fulfill ding bou kaboipi uvin, ana katohpi pau Jesu kana sumil kha jiuvin akhoh lheh jengin ahi. Ale, Nineveh a che ding pa jong chun, asolpa Pathen asumil tan. Asolna ding muna jong ache go tapon. Tarshish lang jon din ahungin, kongkai mun ahung lhun le, Tarshish kong ana um chet in. Aman jong asunga chun alut in, atouna ding man, aman kisan jong apetai. Tarshish jon kong in nei khat atoh khan, atoudoh paipai in, Tarshish lam jon in kong tou man akipeh tai. Lunglhai thim dan in um jongle, alunggel langkhat vang athi ding itahsan pon ahi. Tulai mi pengthah tahtah ho vang, hoilai muna chonsetna gabol hen lang, kipah thim tabang in kigel jongle, kipah naisai lou ding ahi. Tunin kasopite ho, nabol lou ding beh khat nana bol ta a, naneh lou ding, nadon lou ding beh khat naneh jing a, nadon jing ahile, mite mitmun lunglhai le kipah tabang in um jongle chun, nalungthim a vang nom nasah lou ding katahsan in ahi. Jonah jong abol thu ahi, nomsa lou hel ding ahi. Abana ipi hung ti tam? Pathen in Jonah ahin hol tai. Hui hattah anungin, atouna kong in nei jong chomkeh pai ding ahitai, atin ahi. Pathen a kona jam ho, Pathen deilou bol ho, michonse Pathen toh kikhen, Pathen a kona vabang kiti ho mong mong hi, aumna mun jouse jong boi ahi. Insunga anu le apan alolna ji ahetlou mihem kiti hi, Thingnoi mek a pang jongle apanna mun ho jong adetmo kit ahi. Insunga mi boi um kiti chu hoilai a um jongle boi um jeng ahi. Insunga nu le pa na pachat thei mihem kiti chu hoilai mun a um jongle pachat chang jeng ahi. Insunga aji achan adetmo mipa kiti chu hoilai a lentan kitu jongle ahithei deh pon ahi. Ijakai family a kipan ding ahi. Hichu tunin nu le pa te ho itam uvin kakipah in. Thilpha nabol nom le insunga panin. Namna natoh nom le insunga panin. A insung joulou, a insung vekol joulou va. Aji achate Pathen thu jong hil theilou. Tahsa thu jong hil theilou. Nam mite neihil got u chu aboi a, boi tah ding. Hichu family first. Itouna kong sung chu. Alen aneo in tuni itouna kong sunga thahben ve kit u hitin. Tukum kathupi. Genesis bung 7 chang 1. Noah, nangma le na insung mite nabonchauvin kong sunga lut tauvin. Hiche tukum a Pathen eipeh kathupi ahi. Leiset chunga koima hetphah hih jongle, koiman imacha neigel hih jongle, as a father, pa khat kahina kaji kacha huhhingna konga kapuilut pou le, van in eihet le aphatai, ti hi tukum a ka testimony ahi. Ven, Noah kiti pa chu, Pathen in vannoi leiset a mi jouse athi ding laiya chu, ama chu athi ding nomlou ahi. Ipi jeh ham? Pathen toh kihou jing le, insunga aji acha khohsah mi ahi jeh in Pathen loupina chang tahen. Ipi le seigot u hi Jonah thu ahi jeh in, lang chu seida tang kate. Jonah kong sunga hin, aumna kong sung chu akilo tan. Hui le go akithon, touna thei jong ahi tapon ahi. Drug ne khat, judon khat insunga nei kiti hi, amapa la kho helou hel beh. Adang sese kikilo lut lut jeng ahi. Amapa la khampha le nom asasa. Ahung khampha le ajinu chu atehpin ajinu a-oimo. Ajinun anu le apa a-oimo kit, kioimona kidim. Gollhang ahile ajipan ajinu a-oimo. Ajinun ajipa a-oimo. Akhampa jeh a adang sese kipana um thei talou. Houin dah ging ta. Achapa hon touna mo ta ve lele tou talou. Min Pathen thu ijat sei vanga nu le pa bila lut talou. Achapa bouseh chu agel lhon ahi ne. Hijeh chun tulai insung tampi kihot lut lut gam ta. Tuni nu le pa te ho, ijeh itile insung jong hi kihot lut lut na, Pathen in Jonah anungdal banga hi, hui le go kithoa andal ijat ham khat um ta mai thei u ahi. Ahivangin ikihetmosah nalai ahi. Insunga hahsatna hung lhung ho, inatohna hahsatna hung lhung ho, tu chunga inampi sunga thil hung lhung ho jouse, Pathen in Jonah adal banga Kuki chate eidal u hi maithei. Nang nahin dal nahi maithei. Insunga vangsetna losapna nachan ho, Pathen in na insunga hung vil nahi maithei. Pakai tia thoudoh dingin tunin Pakai minin temna ikinei ahi. Jonah, hui le go kitho chu banga ahet lou ahi dem, hena sasa kihetmosah ahi. Abana ipi tia, konga sepai ho jong akicha tan. Kong sunga um jousen ama Pathen kom cheh a ataovun aphachom tapoi. Kong sunga chu umna thei hitalou. Kong boipi ding, aveng ding sepai ho jong alona ji hitalou. Mi jousen ama Pathen kom a ataovun aphachom tapoi. Kong sunga thil jouseu apailhauvin, phachom louvin alungdong gam tauve hinla, Jonah vang nomtah danin, dan noi langa ana imu mil del ta, ga gel tau. Aumna mun chu banga boi ta a. Itia thiu jong kihelou. Itia kong sunga tui hung ding ham jong kihe talou. Ipi ti dia chom keh ding ham jong kihelou. Nomtah in a imu tan ahi. I pho vang a kho cheh cheh. I ha hil chan a kho cheh cheh. I ha taopi chan a kho cheh cheh. Khangdong mipa tampi aum in leiset a. Jonah, mi jousen a Pathen abel lai in, Pathen neilou bangin nomtah in a imu tai. Chonse pumpum a, Pathen a kona vamang pumpum a, keima jong jao nom talou, Pathen thu jong ngai nom talou, houin jong kikhom nom talou, pasal numei mihem tampi leiset a um in ahi. Tun jong kivahdoh le, molnoi mi, pallen mi hi thotho. Adammo jong hilou, avah le le kikhom lou mi um ding ahi. Ven, hena sasa, kikhop phat ahitai tia hena sasa ahivanga, amaho jong Jonah banga imu ahitauvin ahi. Imu sot thei nam? No. A imu sot thei poi. Mipin vang asan un ahile, Jonah jeh ahi ahetauvin. Ama jong nilkal talouvin twipi lah a alehlut jeng un. Ahile huipi athim in kong jong aboi tapoi. Achainan vang asan ule, Jonah hi Pakai a kona ajam jeh a, hitobang thil lhung ahi ti chu ahedoh tauvin. Ama imut, imut lou, thu umlou, akaidoh uvin. Nang jeh ahi, ati u ahitan ahi. Aman jong hinge, kei jeh ahi. Pathen in Nineveh a eisol a, lamlou a katou jeh ahi. Neiman un lang twipi lah neilehlut leu chun, huipi thip tante ati chu. Akhang mong mong ahi. Hiche pa chun amaho alehlut uvin ahile, ngailutna ding Pathen chun ipi ana bol a, ngapi lentah khat ana koi in, Jonah avallhumsah tai, Pathen loupina chang tahen. Abanin ama jong ngapi ol sunga kon ni thum ni jouvin athoudoh in, Nineveh a Pathen thu agasei in, Nineveh te huhhing in aum tai, hiche chu athusim ahi. Hiva kona tuna kasei nom, achaina langa. Number 1, mihem jousen hinkho hin kalbi ahilouleh dan li inei e. Jonah a kona iladoh nom number 1, arrogant period. Seichal phat, ithu lou thu agel lou phat, nu le pa jong ija gel behseh lou, ji le cha jong ija gel behseh lou, eima le eima pha kisahna le, chi kisahna le, bolthei kisahna, eima le eima them kichanna phat hi mihem jousen anei ahi. Jonah jong arrogant, seichal, seingai lou, khao mama jeng ahi. Pathen in Nineveh a che o, Tarsis a che. Pathen kisah na nel gam ahi. Tulai in mihem hinkho mi tampi jong seingai lou, seichal mama tampi aum e. Keima jeng a jong hitobang phat chu kana nei e, phat khat lai in. Ahin, hiche va chun isolchat thei pon. Hiche chu iche jompi thei pon. Hiche jong chu dalhah phat a um angai in ahi. Hichu tuni nu le pa cha le naote lhagao hinkho a arrogant period, seina ngailou phat, seichalna lai. Bible hiti hi sei jongle kei ngaidan in, ti stage a umna lai nahi khah le, mi vangse tah nahi ding ahi, number 1. Number 2, second stages of life. Repentance. Kisihna. Chubanga kibol theisah pa. Chubanga Pathen kisan dou ngam pa chu. Kong sunga lungthim a hin kisihna anei in. Abana ngapi oi sunga chun a result a out tan ahi. Mipin amat chun, nang nahi atile henge kei jeh ahi. Aki-impun ahi. Kapachat vang lah ahi. Kei jeh ahipoi. Pathen in Nineveh a eisol ahi. Kei Tarsis a jam kahi, kei hi Pathen a kona jam kahi. Kei kaum kaum le nangho jouse nathi lou sauvin, nangho jouse hing uvin lang kei thi tange. Langkhat a isei le anal mo vangin, langkhat a isei le thi ngam a kisih ahi. Pathen thangvah um tahen. Hallelujah. Hiche laiya akitahna le akisihna pa hi van Pathen in amu ahi. Vannoi miten thi jong akhohsah poi tin dem intin, vannoi miten polanga a action mun tin, alungthim giltah mupa Pathen chun Jonah akisih tai ti ahet ahi. Pathen loupina chang tahen. Hallelujah. Tuni jong kasopite ho, Jonah louchal phat ana nei hen lang, seingai lou phat ana nei hen lang, Pathen le nu le pa le ji le cha le houbung le pastor ho kisan deh phat ana nei jongle hen, kisih phat abana nangah e. Kisih phat abanin nangah e. February 23 kum 2003 in kei jong M Songgel a chapang kan kakap in, kahina jouse sumil in, 0 degree in Jesu a kakisubmit in, kisihna, lungheina kiti hi koimacha, kana kisih chu kakisih sam e, kalung kana hei kakisih sam e ti koimacha umlou jeh in Pathen thangvah um tahen. Ju kana ngol kakisih sam e ti aumpoi. Ahilou le, khamna thei kana bol lou tah chu kakisih sam e ti jong aumpon. Ahilou le Pathen na kana toh kakisih sam e ti jong aumpon. Ahilou le thilpha kana bol kakisih sam e ti aumpon. Chonsetna dalhah lou pa joh hi mi akisih ahi. Tuni KBC sunga jong pastor retire ho kakimupi uvin lang, pension ho. Pathen a nakitoh, natoh, nakisih mo hepa, kati le, kisih mo lala, kitong nalai le kiten, ati ding. Ven, kisih kiti jong aphat aume. Before it is too late. Kisih thouthou ding, aphat cha kisih angai ti Pakai min in katem nom in ahi. Mi haosapa chu ven, hoilai a kisih a, gon mun a kisih ahi. Kapu Abraham, tuivot khat beh, tuivot khat beh. Athu kila tapon. Kapu Abraham, kasopi pasal nga ho. Athu kila tapon. Thi jou nunga kisih kiti chu aphatchomna imacha um talou ding ahi. Sivang nakisih thouthou ding, phatchom talou ding. Tuna nakisih le phatchom nalai ding, Pathen thangvah um tahen. Tuchungin camper hon mitlhi nala nap toh, Pakai anga ibel uvin, itao uvin, itaona ho akimun. Pathen henga kisihte koimacha kakisih sam e iti lou ding jeh un Pathen loupina chang tahen. Kisihna hinkho neilou a Christian, Hepa nei ngaidam o jong ti khalou Christian, hitobang Christian ho vang chu Pathen puihoina achan ding katahsan pon ahi. Mi ahung pengthah dede le, midang mu talou, ama chonsetna ngen ama lhin lang lang ngen akimu ahi. Tuna mi chonsetna le mi lhin lang lang mu mu jeng sei sei ho hi ama avat nalai e tina ahi. Jonah kong sunga thilha sanga doi le kau ho, ho loi Pathen ahepha tapon. Henge kei kahi, van le leiset sempa Pathen hou kahi, ama thu kapel a, Nineveh a eisol Tarshish a kache jeh a, Pathen hitobang na atoh ahi. Keima neiman u neipeilha tauvin, ati khu, athi nom ahipon, alungthim a akisihna aphondoh ahi. Pathen loupina chang tahen. Hichu number 1, arrogant period anei e. Number 2, kisihna period anei tai. Athumna a, Psalm 34:18 na a chun, lungthim kisihte henga Pakai anai jin, alhagao kigimbolte ahuhdoh ji, ati jeh chun, Jonah chunga aguilhung tan. Jonah thi jou le kho tapoi, kei jeh a mi athi sangin, kei mi chonse kahi, athi dinga lom kahi, kei chonse jeh in mi thi da hen ti ahi. Alungchang, alungput Pathen in ahe. Jonah, nang jong nathi deh lou ding ahi. Hallelujah. Jonah, nang jong nathi deh lou ding ahi. Ven. Kakoma konin Nineveh a che ding pa, Tarshish a najam hijongle, kangaidam tai, tina hi chu, Pathen thangvah man. Pathen in ngapi lentah khat ana koi in. Hiche ngapi chun aga le lhau le aman tan. Jonah thina a kon ahing tan. Salvation period, huhhingna khang alhung tai. Pathen thangvah um tahen. Tunin camper ho jouse khatna a arrogant period, chonsetna ina bol uve. Nina ihung kisih uvin, thumna huhhing in i um tauve. Pathen loupina chang tahen. Jonah jong ngapi oi sunga aval lhum in aum in. Ngapi oi sunga aumna ataona khovel a chun kisih in ana hitan. Pathen loupina chang tahen. Kong sunga alungthim a akisihna khu, ngapi oi sunga akam in aphongdoh tai. Pathen loupina chang tahen. Pengthah kiti hi akidandan. I pengthah ni sangin, i pengthah jou a on the process, Jesu Christa nung i jui, i jui ahile, i lhinlelna kilang cheh, kilang cheh. I lhahsamna kimu chen cheh, kimu chen cheh. Kisihna hinkho le kiphatlamna hinkho hi aban, aban in akimangtou, akimangtou vin. Tu deh deh hin thusei jong akihangsan tapon ahi. I pengthah teng le thusei kihangsan mama ahi. Tulang joh hin ei chonsetna kihen in, ei mitmona le ei lhahsamna ngen hin akigel in. Apengthah lou khat imu jongle ei lhahsamna na kigel in. Tulang hin lungthim a kingaitona, ei le ei themmo kichanna hi adim, adim, adim jeng tan. Ka u ka nao, pengthah lou a thi dinga kaginmo ho jong, kei lhahsamnan kagel in. Lamka le kachenna vel a ju le sa khamna thei a, o dia thi um jongle o, kavil kha lou hi. Kei le kei kithemmo channan kadim jin. Mi pengthah chu hiche chu ahi. Jonah jong huhhingna dihtah, Pathen huhhingna dihtah, ngapi oi sunga akoi phat in, alungthim a kisihna kamchang ngen apot tai. Pathen loupina chang tahen. Mi pengthah kiti koima them a kichan ngai pon. Mi pengthah kitin mi themmona mu pon. Ama a bou amu jing in ahi. Hallelujah. Achaina pen a ministry period. Jonah ngapi oi sunga kon ahung potdoh tan. Pathen in ani veinan Jonah chen tia asol le, ama jong achen. Nineveh te koma kisihna ding thu agaseiyin, Nineveh te akisih uvin, alengpau lamkainan gancha ho geiyin ana ngol un. Khaodip pon akisil un, Pathen koma taona amang uvin, Pathen in Nineveh te ahuhdoh tai. Loupina Pathen chang tahen. Khatna a, chonsetna jouse bol nomna, bol jong bolna khang. Nina, o, kathilbol adih tapoi, tia kisihna khang. Thumna, Pathen a kona huhhingna pengthahna khang. Achaina pen a mi pengthah khat nahi tah jeh a, na insung le na insah, na inhal le na houbung beh a, Pakai a dinga thei khamkham a pan nalahna khang. Hoilai khang pen chu nang nalhun hitam ti chu tunia achaina pen a kadoh nom chu ahi. Kei jong khang khatna kana chun in, arrogant. Kei jong repentance khang jong kana chun in kachai tan. Athumna salvation huhhingna khang jong chu kana chai tan. Tunin ministry khang a kalut tai. Loupina Pathen chang tahen. Nu le pa, cha le naote ho, tunia nang hoilai muna chu nadin ham, where are you? Pengthahna beh chu nagalkai hitam? Ahilouleh kisihna beh mun chu nalhun hitam? Ahilouleh seichal nalai, nanom nop bol nalai, nanom nop dan a um nalai, Pathen seilou lou lama che nalai a chu naum nalai am? Ahilouleh najo khamkham a ministry Pathen a dinga panlahna mun nalhun hitam? Hoilai muna um nahim ti hi tunin ikigel diu Pakai minin achaina pen a ngehna kahin nei ahi. Pathen in loupina chang tahen. Taona hin mang kate. Imit isin jing lai, nu le pa te ho, tu jingkah phat hin Kempat a kempat lou aumpoi. Khatvei kingaito ta diu te. Jonah ahinkho a, khatna, nina, thumna, lina, abonin achai tai. Nang hoilai muna na um ham? Ju donpa chonse keiya nagel laiya, ju nadon lou vanga nang jong meidil nache kha ding ana hi maithei. Hoilai muna na um ham tunin gel in. Nanop nop a chonna khang chu naphah nalai ham? Nanop nop a chonna khang nadalhah Pakai, nei ngaidam in tina mun chu nalhun hitam? Ahilou le kei vang pengthahna kanei tai, huhhingna kanei tai, boina kanei tapoi nati am? Ahilou le thei kham kham a Pakai a dinga pan la lang joh nahi hitam? Hoilai pen chu nahi ham tu sun phat na hi Pathen koma itao a nasei ding kanom in ahi. Ibonchan kei Pathen koma taona iman diu. Chonsetna khanga anom nom a um theina lai hon Pakai, nei ngaidam o ti chan beh lhun in aphat ahi. Chonse kisihna muna um hon aban, aban, aban a Hepa, tia pengthahna huhhingna mun in ilhun diu deisah aum. Huhhingna pengthahna la nei ngal a Pakai a dinga pan la lou nahi khah le tunin athah beh in kilhan in lang. Mihem hinkho ipal teitei diu lampi li lah hoilai chu nahim ti pa chu kingaito pumin Pathen koma kilhanna taona mang leu hen kanom in ahi. Ading nom ding intin, atou nom tou intin, adilsu nom dilsu intin. Ibonchan kei Pathen koma taokhomna ana mang hite vele. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Hepa, phat khat laiyin keima nop nop, keima nop nop bolna phat kana lhungin, chomkhat jouvin nangailutna jalin o, adih thei tapoi, nei ngaidam o Pakai, tin nakom kahin belin. Nahuhhingna, nangaidamna loupi tah neina chanin, lhasam pen, hatlou pen, lhinglel pen hijongle tunin kajoh kham kham in alenggam a kakalsong thei ta. Oh, hallelujah, nakoma kipa thu kasei, nang kathangvah e. Pakai, nalungsetnan molnoi pallen houbung nangma navil jing jeh in namin theng kathangvah e. Pastor pa hin, deacon board ahin, avaihomnau a natohna Pakai, nangman phattheiboh in lang. Pakai, kaseidoh chang u lungset in phatthei neiboh peh in lang. A-o le agin kichai ta jongle, lungthim a geldoh jinga, nangma naina a kanei thei dingin phatthei neiboh peh in tin, sermon nakhut a vopsan ka Pakai Jesu min in Pa nakoma kataovin ahi. Amen. Hallelujah.